Estamos en una temporada en la que se nos está llamando a volver a lo que nosotros somos, pero desde la actuación, desde el hacer. ¿Qué soy yo y cómo actúo en consecuencia? Y esa temporada va a durar 14 años, pero además se nos van a hacer muchas otras invitaciones que tienen que ver con los límites y con la experiencia y que tendrán que ver también con movimientos que nos lleven hacia la aceptación de la tecnología y de cambios muy importantes en nuestra manera de entender el mundo. Y en esta próxima media hora vamos a hacer con el profe Carlos Cuentas una tarea que nos ha parecido interesante y es, vamos a hablar de astrología, pero sin mencionar la astrología ni los términos astrológicos. Es decir, solo vamos a hablar acerca de las energías y las invitaciones que nos hacen los planetas, pero sin mencionarlos, y sin mencionar signos, y sin mencionar casas. Porque varios de ustedes nos han dicho que les encantaría entender, pero no saben cómo hacerlo. Que cuando empiezan a escuchar los nombres, se aterran. Listo, vamos a ponerlo en español latino Disney, sin utilizar palabras ni nombres que pertenezcan a la astrología. Profe Carlos Cuentas, vamos a ver cómo nos va con este experimento para los amigos reflexivos que quieren aprender y entender qué va a ser este 2026, año de nuevos inicios, nuevitos, porque estamos haciendo un cambio de paradigma y cómo lo ponemos en el modo más simple posible para llegarle a la mayor cantidad de personas y que lo logren entender. Hola Nuria, pues me encanta la propuesta porque en el fondo, independientemente de los términos astrológicos, astronómicos, el ser humano se mueve por la conexión con lo real, con lo cotidiano, con los procesos, con los ciclos. Y aunque no lo entienda astrológicamente, sí lo puede verificar a nivel personal. Entonces, perfecto. Vamos a hacer, eh, vamos a hablar de astrología sin mencionar planetas, signos y áreas de la vida. Perfecto. Esto va a estar bueno, muchachos. Vamos a ver cómo nos va. Ok, En- Entonces arranquemos. Yo creo que lo primero que tenemos que explicar, profe, es que vamos a entrar en una temporada de 14 años en la que se nos invita a actuar desde la aceptación de quienes somos, a tenerle fe a que somos capaces de hacer las cosas. Y hemos terminado, como lo dijimos la vez pasada, un periodo muy largo, un periodo de 168 años desde la última vez que esto ocurrió. Pero no va a ser la primera vez que ocurre en la historia que tengamos este llamado al actuar desde el yo creo en mí. Las últimas veces cuando eso ha ocurrido, y lo estábamos mirando usted y yo hace un rato, nos encontramos con cosas como que Demócrito en la antigua Grecia, en el 430 antes de Cristo, planteó que las cosas estaban hechas de átomos. Y entonces habló por primera vez del átomo como una estructura que no se ve. Hablamos de que Esparta y Atenas entraron en guerra, en la guerra del Peloponeso, tan conocida por la película 300. Hablamos de que se unificaron naciones como Italia y Alemania, que se acabó la esclavitud en los Estados Unidos, que hubo innovaciones científicas como la pasteurización de la leche y que inspirados además por Pasteur empezaron a hacerse protocolos de bioseguridad y de higiene en los hospitales. Hablamos acerca de varias guerras de independencia, es decir, ocurrieron muchas cosas que realmente cambiaron la forma de entender, pensar y ver el mundo. Y estamos abriendo un periodo en el que nuevamente tenemos esa invitación de cambiar la manera de hacer el mundo desde nuestras propias
creencias, desde la fe en nosotros mismos. Exacto. Entonces, fíjate que has mencionado dos palabritas, la fe en nosotros mismos y la creencia. Ese periodo que va a empezar durante 14 años es la mística. Vamos a entrar en una nueva mística, una nueva manera de hacer las cosas. Cerramos 14 años de una mística en la fe, en lo externo, para empezar un periodo de autonomía, de independencia, del yo soy importante, ¿sí? Sí, Entonces, en ese periodo de 14 años de yo soy importante, en algún área de nuestra vida específica, voy a retomar confianza, esa confianza en que lo puedo lograr. Y eso lo puedo lograr, me tiene que cambiar las creencias. Tengo que salir del miedo y de la creencia de que hay un ser externo que me lo va a permitir, a una certeza de que soy yo el que lo logra. Y ese periodo va a durar 14 años. wow, profe, esto es muy importante porque además ese es el momento que va a empezar el 27 de enero. Pero esa Exacto. invitación a dejar de lado ese ser externo que hace las cosas por mí, para que yo pueda hacer las cosas por mí mismo, también me habla de un reconocimiento de la fuerza y la potencia que yo tengo adentro. Es decir, reconocer que como persona, todo lo que aprendí en los años anteriores me permitió cimentar una serie de acciones y actitudes que como único resultado van a dar mi propio conocimiento y desde ese conocimiento que yo tengo, cómo construyo de manera distinta lo que va a ser esta nueva etapa de mi vida. Claro, porque los últimos 14 años se basó en el yo creo, en en la fe que tengo que tener en mí. Sí, Ahora viene el nuevo credo, el yo soy, el yo lo puedo lograr, el yo soy autónomo y en un aspecto de mi vida tengo que retomar no el creer, sino el actuar. ahí es donde está la autonomía. ¿Ves? Dejar, sí, dejar de esperar que otros hagan las cosas por nosotros y encargarnos nosotros mismos de lo que nos corresponde. Claro, pero es que teníamos que cometer ese proceso de confiar para que nos dijeran, ya no es un tema de solo confiar o creer, ya es un momento de actuar. Y es lo que nos están inaugurando. Y fíjate que ahí solo estamos viendo una de las 12 o 14 energías Claro, que uno claro, puede claro. ver. Claro, además porque hay que entender cuáles son esas 12 energías que tenemos en nuestra vida, las 12 áreas en donde se nos puede presentar esto. La primera es la que tiene que ver conmigo mismo, con mi personalidad, con mi autonomía, con mi imagen, con el yo. La segunda, dinero, lo que poseo, mi casa, la tierra, lo que es tangible. La tercera, la comunicación. La comunicación, los viajes cortos, los hermanos. La cuarta, la familia, el hogar, los padres. La quinta tiene que ver con los hijos, con la enseñanza, con la acción. La sexta, con el trabajo y la salud. La séptima, con el matrimonio, con los acuerdos, con los documentos. La octava, con el tema de la sexualidad, cambios y transformaciones. La novena con los viajes largos o los escapismos. ¿Cuáles son las vías que yo tengo para no afrontar o no salir de mi realidad? Y tiene que ver también con la educación superior, la educación formal universitaria o de grados que nos permita proyectarnos hacia lo profesional.
La décima ya tiene que ver con esa profesión, eso que yo ejerzo, con mi estatus. La onceava tiene que ver con las innovaciones, con todo lo nuevo, con la creatividad, con la tecnología. Y la doceava tiene que ver con el análisis de mí mismo, con mi autoestudio, con cómo me evalúo. Esas son las dos energías. Claro, pero esas son las energías de las áreas de la vida donde se activan procesos. Exacto. Pero a eso te falta sumarle el tema personal o individual. Ajá, Tienes que sumarle tu voluntad, sí, tienes que sumarle tu sensibilidad, tienes que sumarle tu afecto, tu razonamiento, sí, tu manera de actuar, tu capacidad expansiva, tus experiencias, tu sí. capacidad de innovar, tu resiliencia a hacer procesos. ¿Sí? Ujú. Entonces, eh, fíjate que no solo son áreas, hay elementos personales que activan esas áreas, que las denotan, ¿sí? Sí, Entonces no es lo mismo tener tu voluntad en cualquiera de esas áreas, ¿sí? Porque sí, tú te puedes centrar en tus autoevaluaciones y sí. mirarlo desde la fe y desde la creencia, pero eso es porque es tu energía particular. En el caso mío, lo voy a hacer desde la necesidad del control, de la seguridad, Ujú. porque el momento que yo elegí para nacer es diferente al tuyo. Entonces Correcto. tu experiencia es diferente a la mía. Claro, claro. ¿Entiendes? Y esos son los aprendizajes que elegimos. Y universalmente, digamos, en la comprensión del mundo occidental, cuando nosotros hablamos de 2026, hablamos de que este año, a partir del 27 de enero, vamos a tener justamente esa mística, esa fe en mí, activada en el área de la acción personal, de Claro, qué es lo que yo tengo que hacer. en el caso tuyo te están diciendo, a ver, Nuria, tú tienes que volver a retomar la fe en ti, pero contigo misma. Claro, Y los 10.000 millones de almas tendremos situaciones diferentes, pero la tuya es muy particular claro, porque te está recordando eso. claro. Pero será la energía también del año. Miremos nosotros la energía, profe, pongámosla ahí, compartámosla a los amigos reflexivos, eh, para que la vean, pero no vamos a mencionar nada de lo que vemos en términos Ok, astrológicos. perfecto. Entonces, quiero que nos fijemos en algo importante. Esto va a ser una explicación lo más sencilla posible para que nuestros amigos energéticos, nuestros amigos reflexivos puedan entenderlo desde lo energético. Claro, entonces, fíjate que hay algo que está señalado en rojo, encerrado en Ujú. rojo, que nos está hablando de volver a creer en nosotros, de volver Sí, a activar. Pero cada ser humano lo va a tener en un área diferente. que Entonces, fueron cualquiera de las áreas que yo mencioné. claro, cualquiera de las áreas que tú mencionaste implica un aprendizaje para cada persona en volver a creer, en volver a activar ese yo soy el que cambia los resultados de mi vida y no depende de otras personas. El ser humano y todo lo que le acontece se mueve por ciclos. Sí. Hay ciclos cortos, hay ciclos medios y hay ciclos largos. Hay procesos personales, sociales y, y universales, por llamarlo de otra manera. Sí, Entonces tú tienes que entender que Nuria Ascenso tiene procesos cortos que pueden durar un año, procesos
relativamente cortos que pueden durar 2 años y medio, ¿sí? Sí, Procesos que pueden durar 5 años, 7 años, 14 años o 21 años, sí, ¿sí? correcto. Entonces, cuando tú lo ves desde esa secuencia, te están diciendo, integre todo, entienda etapas de un año. Hace 2 programas hablamos, si lo recuerdan o lo revisan, de que este año va a ser el año del brillo, del Sí, control, del yo me lo merezco, sobre ¿sí? todo después del segundo semestre. Ujú. Después del segundo semestre es el año del brillo, el venga, yo quiero brillar, yo necesito organizar, controlar, ¿sí? Claro, Y es una energía genérica claro. para Y la todo el energía mundo. genérica, y perdón, profe, la interrupción, pero la energía genérica que vamos a ver también ahora en este comienzo de año tiene que ver, aparte de ese, yo soy el que cambia los resultados en mi vida a través de la acción, tiene que ver también con, hay experiencias que se me van a presentar para que yo efectivamente me ponga en acción y cambie los resultados de mi vida. Y estas es muy probable que se intensifiquen, sobre todo desde el mes de febrero. Claro, pero espérate antes de entrar al mes de febrero, ¿sí? Sí, Y es esas experiencias que van a venir en febrero, miremoslo acá, vamos a mostrar lo que tú estás diciendo. sí. Esas experiencias que vienen desde febrero tendrán un tinte de, pueden ser impulsivas si no soy precavido Ujú. y me pueden llevar a ser impulsivo e imprudente. Y eso combinado con la fe en mí, puedo embarrarla fácilmente. Wow, O, sí. o puedo llegar a una nueva experiencia que me lleve a nuevos logros desde febrero 27, retomando una etapa que va a durar 2 años y medio. Porque esa experiencia que acabas de mencionar solo va a durar 2 años y medio para todo el mundo. O sea, ese exceso de confianza que puede ser prudente o imprudente nos va a marcar 2 años y medio. Que tampoco es tan poquito, no creamos que es tan poquito, 2 años y medio le cambian a uno la vida a montones. Yo lo Claro, digo, levanto la mano, a mí nada más un año hay que ver todo lo que me ha cambiado, claro. casi dos. Entonces, revisar esa experiencia impulsiva o precipitada durante 2 años y medio nos invita a lo que dice el villancico. La prudencia hace verdaderos sabios. Es decir, en este momento nos están diciendo esas experiencias para que le den buenos resultados, tienen que ser afrontadas con cabeza fría, con calma, con comprensión y entendiendo que hace parte de todo un proceso de cambios que va a continuar y que van a ser cambios de largo aliento. Claro, ¿por qué? Veníamos hablando que desde noviembre del año pasado tu capacidad de resiliencia, de reinventarte, había cerrado un ciclo de 21 años y empezaba un ciclo de 19 años. Sí, Entonces no puedes perder ese concepto. Entonces fíjate que ya has hablado de 3 cosas. sí. Creer en uno, experiencias nuevas y ahora estamos integrando resiliencia, Ujú. la capacidad de superar cambios largos de 19, 20, 21 años en promedio y salir de situaciones enquilosadas donde nos dijeron la seguridad y la estabilidad era lo importante. Ahora viene la innovación,
el mirar las cosas diferentes, el transformar todo, el entender que la tecnología entró en su vida y no se va a ir. Entonces no pelee con ella. Sí, Sí. Esa resiliencia es muy interesante, profe, porque nos dice usted con lo que aprendió en los años anteriores, en ese ciclo de 21, tiene que construir algo completamente distinto. Y si usted no lo hace por las buenas, va a pasar que el mundo lo obligue a hacerlo por las menos buenas, porque esas son las experiencias que se van a presentar para ponernos a prueba y afrontar esa necesidad de adaptarnos a la tecnología, a la innovación y a un contexto completamente distinto del que conocemos hasta ahora. Porque sí o sí, el mundo está cambiando, lo hemos visto, y va a seguir cambiando, quién sabe para llevarnos hasta dónde. claro, porque es que si tú te quedaras en las energías de esa experiencia de aparente estabilidad, la humanidad no crecería. Si Ujú. todo fuera estabilidad permanente, no habría cambio, no habría crecimiento. Sí, Y así como empezamos hablando de que había 12 maneras de enfrentar los sucesos en la vida, pues la estabilidad es solo una de esas 12. Hay claro. 11 más. Claro, para crecer se necesita el caos y el caos invariablemente trae evolución. Claro, entonces míralo de manera cíclica, vamos a mencionarlo de otra manera, esas 12 famosas energías. Tú tienes que empezar en un momento del año a tomar acción. Curiosamente se marca desde marzo, marzo 2021, empezar Ujú. a tomar acción. Y lo mencionamos en el programa pasado, después de tomar acción, tienes que consolidar. Un mes después, consolidar, afianzar, ¿sí? Ujú. Y después de esa consolidación, transformar, abrir la mente. Y viene un Ujú. tercer mes que te dice, abra la mente, piense de otra manera, vea las cosas diferentes. Ujú. Para que en un cuarto mes digas, tengo que retomar lo familiar, el hogar, lo que me hace sentir bien, ¿sí? Ujú. Entonces, fíjate que ahí hemos mencionado 4 ciclos de los 12, pero todos Claro, se van a dar en el año. claro. Todos se van a dar. Y se dan con el matiz de la confianza y la innovación. Exactamente. Ese no va a cambiar, No, porque ese va a durar 14 años, pero nos va a ir moviendo en esas áreas de manera diferente. profe, pensando en eso, uno diría que la gente que empiece a tener ideas innovadoras y orientadas a la tecnología tiene su gran momento de brillo, ¿cierto? Ese brillo que hablábamos, sobre todo a partir de mitad de año, es como la temporada de ir asentándose para, para que le den rienda suelta a esa creatividad que todos llevamos dentro. Podría ser, pero como la creatividad va a depender de dos cosas. Hmm. Una cosa es tu proceso personal, digamos lo que tú vas a vivir durante 70, 80, 90 años. Ujú. Eso no cambia, se va a enriquecer todos los días, todos los años. Pero como el universo es transformación permanente, te dicen, esa, esa carrera universitaria que puede durar 70, 80, 90 años, Alias, le, alias tiempo de vida, esa carrera le- universitaria que es el tiempo de vida, sí. el tiempo de vida, le vamos a dar cursos de vacaciones de un año muy particulares para usted. Ujú. Procesos muy nuevos, muy diferentes. Entonces lo que uno tiene que pensar es, este año, ¿qué me va a regalar la vida?
Sí, dónde me va a poner a crecer, en qué parte de mi vida me invita a esa confianza. Entonces, sí. eso es el gran regalo que cada quien tiene que descubrir, qué trae cada año para sí mismo. Y eso se activa un mes antes del cumpleaños. Ok, perfecto. Así que hay que estar claros en qué fue lo que cada uno de los años nos ha traído como regalo y qué es lo que se nos está presentando un mes antes de cumpleaños para entender cuál es el regalo que nos trae ese momento presente. Ese nuevo Y a año. propósito de Exacto. presente, profe, ahí también tenemos el tema de hacia dónde crecer, ¿no? Hacia hacia dónde expandirse. Y este es un momento en el que se nos está invitando a comunicar de manera distinta. Y mucho del tema de la comunicación tiene que ver con el crecimiento, porque si yo soy capaz de expresar esa creatividad de manera correcta, pues va a tener un impacto muy poderoso. Claro, lo que pasa es que, a ver, tú hablabas del segundo semestre, quiere decir que desde julio a agosto, nuestra capacidad expansiva cambia su naturaleza. Venimos de un año de exceso de emocional, de exceso de autoprotección, de quiero actuar, quiero expandirme si logro tener tranquilidad y seguridad. Entonces fue un año donde buscamos protegernos. A partir de agosto nos van a decir, eso va a cambiar durante un año y es el año del brillo, ¿sí? Ujú. Y en el programa pasado hablábamos de que los astrólogos le dan ciertas características a energías que se activan durante el año, Sí, ¿sí? sí, Entonces, a partir de julio, agosto, empieza el nuevo año de esa energía del me lo merezco, del yo soy importante, sí, del tengo, el puedo brillar, el puedo expandirme. Y eso nos va a influir a todos de claro. manera genérica, independientemente de que no pertenezcamos a esa energía que se inaugura. Ok, Esa ok, sensación de expansión, de logro, de brillar, ok. nos activa a todos. Profe, entonces, si usted quiere, quitamos esta pantalla para hacerle el gran resumen a nuestros amigos reflexivos, que creo que ha sido un ejercicio muy interesante poder explicar en términos de energía y de influencia lo que cada una de las cosas que hemos visto significa. Pero si hiciéramos el resumen, o lo que podríamos decir es que en noviembre del año pasado empezaron a darle patadas al tablero, como decimos, ¿no? Entonces teníamos el jueguito armado y por debajo de la mesa la vida empezó a darle patadas al tablero porque el objetivo general para 2026 era prepararnos para estar listos en un periodo en el que se nos exige dejar de creer que afuera nos van a resolver las cosas y actuar para orientar nuestra propia vida hacia los resultados que queremos. El gran mensaje es, yo soy el que cambia los resultados de mi vida. Y para eso, durante este 2026, se nos van a presentar muchísimas experiencias que tienen que poner a prueba nuestra capacidad de reinvención, la resiliencia para sostener los cambios que ya se nos obligaron a tener en los 21 años anteriores. Y esa capacidad es la que nos va a permitir asumir esas experiencias nuevas y desde ahí crecer apoyados por la tecnología, siempre con una invitación a la prudencia y entendiendo
que sobre todo después del segundo semestre voy a tener una posibilidad gigante de brillar, pero la prudencia me tiene que seguir acompañando, porque no me puedo equivocar y apenas estoy abriendo uno de los ciclos largos, porque este año comienzan varios ciclos largos. ¿Está bien el resumen? Está perfecto. Mira que juntaste en 5 minutos todo lo que hablamos en media hora. Es perfecto. Pues bueno, profe, ojalá que a los amigos reflexivos con este programa les haya quedado más clarito qué es lo que queremos contarles y cuál sería entonces la invitación y el consejo que usted les daría para que esta temporada de cambios largos que acaba de comenzar y que va a empezar a reflejarse especialmente a finales de enero, no los siga batuqueando, como dicen en mi tierra. Yo creo que la mejor invitación es seamos conscientes que nuestra vida se transforma segundo a segundo, que estamos empezando una etapa donde nos invitan a actuar por nosotros y focalicemos esa energía en un área específica, no en todo. Entonces, identifiquemos dónde nos están invitando a actuar y seamos coherentes. Me encanta, profe. Y yo solo añadiría una recomendación, amigos reflexivos. Miren las cosas desde otra óptica. Pónganse unos lentes diferentes para mirar, porque si la misma lección se nos está repitiendo y una otra vez, el problema no está afuera, está adentro, en la manera como entiendo, interpreto y actúo. Y este es el momento de cambiar. Recuerden además que el universo no tiene marca registrada y que aquí vinimos a tomar agüita y ser felices. Mi nombre es Nuria Asensio, esto es Reflexiones Astrológicas, nos vemos en el próximo capítulo.